ingdeng 37 ASDC amahang kethek arni talon pon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi, Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupon ik tha. ASDC Den Arong asai hem along ingdeng 37 ASDC amahang kethek arni patumi talon pon. ASDC tiri konchunbang Sanjay Killing, JACAS amaiphu Khorsing Teron pen chenglok ongdung KSA, KNCA asongja chetongdun. Vothung Aji pen Birta Live apherangke Hensing Tokbi report. ASDC along nanglitum isi advantage, isi akeme dolang non sitame. Akeme lo lapen ke chok-idetji laso dolang. Dolang pu adim abangke constituency 26 along sitame nanglitum amonit, nanglitum a-worker, nanglitum a-member dolang. Non ke nangji abangke regrouping. Regrouping lo, reconsolidation lo. Reconsolidation pu abang nanglitum pini athepi ke-en abangke la reconsolidation pu abangke ASDC det kali. Pini la autonomous state aphan kachesong ajakong kedo-an abangke elongpet kevang pen kachi-iklingji abang aphan kapangcheng. Lasi nanglitum ASDC pen laso patirpi ponnoi, deng ponnoi. La, la-an lo pu. Along dampo, election dothupo. Non abatai election dolote itum si kehaipo pu mak pathur pa. Chiklo jon parkrak ta election ave, chiklo jon ni parkrak ta ni election ave. Ningkan isi parlo, labangso council election dothu lak pu alamthe domang te pini. Halabangso alamthe abangke pini APHLC along keklem abangphu bangphi atum chichini pen chetherak nangji. Election a-issue pen abangke rat aphan chobai ver un-e. Chocolate kecho ason he. Menmen phin thorpo dong loipo ik detji mati. Te Servan ke, Servan ke konatlo pini? Bang aso aphan, Mong Karbi aphan election, electoral roll pen, voter list pen ingthan-etji. Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ik bom tha Birta Live.